Mi hittinay à l'occasion yarlintingol jama on fii El Hadj Ousmane Fatako Balde, toronooɓe Allah yaafo ɓe, naada ɓe Jannatu Firdawsil Aala, okkora en ɓuri maɓɓe kañum kadi e nder communauté Lagine on, e nder Fulɓe ɓen kañum kadi e nder Fuuta. Haray non artugol toɓɓere ko landiɗaa kon, e Ceerno Yaya, o mara bureau taho. Ɗo e mi sorto e bureau makko, o mara bureau. Ko jama on woni bureau. Sa nani bureau, ko jama on. Ko jama on haldata fotta, jooɗo inna moƴƴini oɗo bureau. Jooni non si ari haa tawi jama on jooɗike haldi fotti fii yo bureau waɗe. Yahi haa jama on kadi jooɗitike ɓe inni moodi o bureau ɗon wondi ella, wondana en nafoore. Parce que piiji ɗin ko moƴƴinte fof ko fii yo nafoore heɓo. Tawi nafoore alaa e muɗum, ɓe inni ɗum ɗo yo ndarte taho. Toɓɓe goo no ton haanaaɗe ndarteede, haray gila ka ɗum waɗi ɗon, déjà har investiture waɗaaka, reconnaissaaka, agrément heɓaaki, haray no haanaa ndarteede, haray bureau alaa. Min mi innay. Ɗum ko go'o. Ɗimmel mum, he fiyen ɗum innani bureau alaa, yahi haa yeddondire addi e nder Fuuta Jaloo. Mawɓe men koohooɓe, anndaaɓe fii mum, El Hadji Ousmane Fatako Balde, ɓe heɓii difficultéji e muɗum moƴƴa. Kono, alhamdulillah rabbil alamina, ɓay ko mawɓe waɗaaɓe barki, tawi tan maɓɓe hewtii ka ɓe ƴettitee, Allah surri ɓe, ɓe waawi mooɓutude jamaa on. Kamɓe Alhaji Alseni Bari lurral waɗaali Fuuta Jaloo, Fuuta lancaaki, haa Allah ƴettiti Alhaji Usmaani Fatako Balde, Allah feeno yaafooɓe. Hannde ɗoo, hari commission no woodi, ada ɗum. Alhaji Alseni Bari woni président de la commission de la crise Fuuta. Ɗum har no jokka, no golleede à l'interne. En yii ɗoo avion ƴettaama, yahaama haa Fuuta. Mawɓe Fuuta ɓe yiiditaama, yewtaama, haldaama, fottaama. Jooni no innano investiture Alhaji Usmaan e waɗugol journée culturelle ka stade Nongo, e kañum yilto waɗa investiture, pardon, uddita suudu baaba, suudu Fuuta ndun, Busura, e yilto waɗa investiture min e Ceerno Yaya, bureau jeunesse Tabital Pulaaku. En yii hari woɓɓe kadi waɗi e bureau goo ka hôtel Noon, ɗum ko hemɓe Docteur Abdourahmane Fotten Golle. Kamɓe e bureau jeunesse maɓɓe on, kañum Amadou Moutar Ba, kamɓe kadi ɓe waɗi Moutar, haray ɓen kadi waɗi. Donc ɗum ɗon fof holli hari yeddondire fokkiti Fuuta Jaloo. Haa commission waɗa, Alhaji Alseni Bari woni président commission on, ɓe inni yo ɗiɗo toɓɓe ndarte. Ko e nder ɗum ɗon mi noddaa, mi joɗɗinaa en tant que julɗo, en tant que jibinande Fuuta, haray ɓe holli lan danger ko fokkitani communauté on, haray mi wattiti e junngo Fuuta fii yo nantondiral heɓo taw. Parce que bureau ko o dolni o, ko o dolni. Si o addaali nantondiral, o waawataa addude ɓantal. Si ɓantal heɓaaki, haray nokku en fokkita. Donc, ko saɓande ma ɗum, haray mi wattiti e junngo Fuuta, e fii yo Fuuta nantondir. Woni ko bureau oɗa jokkete, woni ko oɗa, woni ko goɗɗo goo watte, mais non seulement nde no waɗe hara en fof meɗen ene nantondir. Yiiɗen kadi e nder investiture on, e nder États-Unis d'Amérique, waawaali adde délégation, hay e gooto. Ɗum le eɗen mari tun communauté moolanaaɗo moole. E nder 53 États on, ma 52 États, e nder États-Unis, ɓe waawaali adde délégation hay e gooto. Donc, e nder Asie, ɓe waawaali adde délégation hay e gooto. E nder Europe, ɓe addaali délégation hay e gooto. E nder Angola, gooto araali e nonde Angola. Donc, tawi vraiment ko fokkitanoo kon, lanngu man ko fokkitanoo kon, tawi na ɗum woni yaltude. Donc, sabu ɗum ɗon fof, ɓeya mawɓe men lansi, ɓe ni jooni yo yewte faltondire. Jooni non Allah ƴettiti Alhaji Usmaan. En fof ko ɗum habbiɗen. Allah tawara enen kadi eɗen ƴettide, en heɓay sigu ko Alhaji Usmaan heɓi kon ƴettiteede e ley konngol "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Donc Allah okkii ɓe ɗum, Allah tawara ɓe foda Jannatul Firdaws lala. Jooni non, si ari haa hewti fewndo ɗo, min mi sikki fewndo ɗo, wonaa fii bureau X ma Y fewndi. Ko honno mooɓitirten communauté men on, wonen huunde wootere, wonaa problème Labe, wonaa problème Timbo, wonaa problème Timbi, wonaa problème goɗɗo goo, ko problème Lagine, parce que sa nagi Lagine, ko diiwe ɗen fof no tawa, leƴƴi ɗin fof no tawa, surtout ko concerne Pullo Fuuta. Donc min mi sikkuno fewndo ko tan ko honno ko mo Alhaji Usmaani mooɓunoo kon, ko honno ɗum ɗon mooɓitirte hara lancaaki si aren e goɗɗum goo. Jooni non ɓay haray moƴƴinoowo no tampay si moƴƴa, no gasa bonnoowo on kañum aray tun dampa. Kono e bawɗe Allah e duwawuji mawɓe men ɓe gila ka Fuuta fuɗɗi heɓi ɗo, Allah jaabina hara lancaaki. Donc haray Ceerno Yaya mara bureau. Min à mon avis Ceerno Yaya mara bureau. Min ni Ceerno Yaya mara bureau holli. Jooni hanki Ceerno Yaya o inni ko président, mais yahi Nigeria. Men tawaama congrès Tabital Pulaaku International. O ƴettaama toon konti secrétaire général de la jeunesse du monde, ma Fouta, e Fuutaaji en, Fulɓe ɓen, di communauté Fouta, kala ka woni, 27 pays, wa 28, ko Tabital Pulaaku on. Jooni, men arti la Guinée. O proclamiki hoore makko ko président jeunesse Tabital Pulaaku International, ce qui n'est pas dans les textes. Ko secrétaire général chargé de l'affaire de la jeunesse, ko ɗum woni ka kaydiiji. Il s'est proclamé en tant que président de la jeunesse, ce qui n'est pas fondé. Un. Deuxième point, woni ɗo haa menen men fokkutno waɗde élection. Alhaji Usmaani maaki yo consensus waɗe, ɓe faalaaka fewndo ɗo yo élection waɗe lancoɗen. Ɓay ko mawɓe men mooɓitooɓe, kamɓe e ɗimmooɓe maɓɓe, Alhaji Baylo Bri, Alhaji Baba Galle et tant d'autres. Haalda fotta, yo men waɗu consensus. Hari min buy proposi ko mi woni président. Ɓay mi yi'i Ceerno Yaya o ari haa ka suudu, o lanndike lan, o lanndike lan piiji ton ɗen. Mi tawi ta men yeddondir, min mi accanii mo, mi waɗi lettre. Fow no anndi lettre on. Donc mi accanii mo en tant que président. Avant men yahude Nigeria. Si men yahi Nigeria, o woni président international, men arti, men continuaade. Secrétaire général o woni, o proclami hoore makko en tant que président. Min mi noddi mo, min attention. Min ni, hiɗa anndi ɗum alaa ka texte ji. Et d'ailleurs, min arti d'abord, yimɓe ɓen no noddi lan en tant que vice-président makko international et national. Et ce qui n'était pas. Min ni, mais non, min ko mi vice-président national. Mi alaa international parce que na président jeunesse woni ton, ko secrétaire chargé. Donc, mi alaa e vice-président ton. Ɓay woni min yewti, min an kadi, a alaa, non, non, yo mi accu ɗon, min ni, ok, ça n'engage que lui. Min évolue haa woni jooni, investiture on buy inni jooni kadi, o waawataa wonde. Ɓay woni Amadou Moutar no ɗa, Docteur Abdourahmane Fotte Golle no ɗa, menen kadi meɗen ɗa, yeddondire ɗen waɗi. Jooni kanko, yo wonu au niveau international, ndaare ko hombo wonta national e nden négociation ji waɗanooɗi ɗin. Ɗum ɗon kadi fof inni no. Jooni comment o wonirta ka international, o yilto wona national jeunesse, e hannde kadi o proclame o hoore makko président national Tabital Pulaaku. Hiɗen anndi le, si ɗum waɗay, ko jamaa on fof jooɗto haalda. No gasa kanko e mari qualité wonugol président, mais mi sikkaa ko non haani yaarirde. Dargol tun an kadi eɗa waawi daraade janngo e nawa ko a président Tabital Pulaaku. Mi sikkaa ko non haani yaarde. Ko jamaa on hawtuɓe ɓen, ko ɓen haaldata fotta. Donc, si yeddondiraama kadi, mi sikki piiji ɗin fow no haani darneede e haa ndarte ko fii en waɗi yeddondira e fottane huunde wootere, évoluer. No gasa fow fottanta no annda. Mais si majorité on heɓike, hara yennay fow fotti. Mais si tawi hara a heɓaali hay 1%, a duwaaka daraade wowla fii tun jiiɓutugol en fewndo. Fewndo ka fewndo ɗo, hiɗen hatonjini e nantondiral moolnaangal. Parce que tan men on no raɓɓiɗi e ko fokkitanaa kon. Donc, waɗɗen beaucoup attention e ɗii propos ji wonɗi yalde ɗi mo woni yiide. Min mi yaali ko waɗi kon. Mi nani innde mum, ko an woni première personne, mi écoutaali taw. Mais min mi sikki, wonaa tammuɗum wonde nii ni, ko tan mo Fuuta fow haani fottude, jeunesse Fuuta on duwaaka ƴawnireede, jipporee, aalinee, non. Jeunesse Fuuta on no duwa wonde stable, faamondira, annda ko honɗum ɓe faalaa, déjà hiɓe anndi ko honɗum ɓe faalaa, ɓe annda ko honɗum ɓe ɗaɓɓata e fii avenir Fuuta Jaloo on.